Жаъфарны уланы Абдуллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы. Шону гьакъындан англатма сюемен, шону яшавуну гьакъындан, нечик асгьаба болгъан. Жагьил болгъан буса, яш болгъан буса да, Абдуллагь бин Жаъфар яшдан берли нечик оьзюн дин ислам учун, Пайхаммар учун, Аллагь учун къаркъарасын да, жанын да къызгъанмагъан асгьаба Абдуллагь бин Жаъфар. Бу Абдуллагьны атасы Жаъфар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны зукъариси, Али асгьабаны уллу агъасы Абдуллагь бин Жаъфар. Абу Талипни уланы. Бу Жаъфаргъа дагъы да бу айта болгъан Зулжанахайн деп айтып, эки къанатны еси деп айтып. Негер къойгъан деп айтсагъыз, бугъар бу атны, бу Жаъфар бек игит адам болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан бирче кёп къазаватларда ортакъчылыкъ этген, Муътат деп айтагъан къазаватда бу байракъны тутгъан болгъан Жаъфар, Жаъфар асгьаба. Онг къолу булан байракъны тутуп, къазаватда ябушуп турагъан заманда онг къолун гесип тюшюре бу. Шо гесилген къолу булан сол къолундан алып, сол къолу булан тутгъан деп айта Жаъфар байракъны. Андан сонг сол къолун да гесип тюшюре деп айта. Сол къолун гесген заманда да алып, шо бар, шо эки де къолу булан къучакълап тутгъан деп айта байракъны. Шо къазаватда шо Жаъфар шагьит болуп оьле шонда. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам андан сонг бу, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси де бар: «Раайту Жаъфаран ятиру фил жаннати маъал малаика». Мен Жаъфарны женнетде малайиклер булан бирче уча туруп гёрдюм деп айта. Шолай асгьаба болгъан бу Жаъфар деп айтагъан асгьаба. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Аллагьу Таала женнетде Жаъфаргъа шу эки де къолуну орнуна эки къанат берген», — деп айтгъан. О саялы эки къанатны еси деп айтып айта болгъан, Зулжанахайн деп айтып Жаъфаргъа. Бу, муну уланы бу Абдуллагь. Озокъда, атасы булай болгъандан сонг уланы да нечик болажакъ? Анасы да булай сыйлы къатынгиши болгъан, сыйлы асгьаба къатын болгъан. Бу анасы да, Жаъфар гечингенден сонг, Асма, Умайсны къызы, бу да биринчи бусурман болгъан къатынлардан. Бу Жаъфар гечингенден сонг эри, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буйрукъ этип, Абубакар асгьабагъа эрге чыкъгъан. Абубакар асгьаба гечингенден сонг, Али асгьабагъа да эрге чыкъгъан бу Асма. Шолай бу лап да сыйлы асгьабалар, уьч асгьабаны къатыны болгъан бу, оьзлеге дюньядан окъ женнет булан сююнч берилинген. Шолай сыйлы атаны, шолай сыйлы ананы уланы бу Абдуллагь. Бу Абдуллагьны гьакъындан айта, Жаъфарны уланы бек чомарт асгьаба болгъан деп айта. Гьатта бугъар Багьрул Жуд деп айта болгъан. Чомартлыкъны денгизи деп айта болгъан Абдуллагь бин Жаъфаргъа. Бу атасы гечинген заманда, къазаватда шагьит болгъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам вагьюдан, Аллагь янындан билип гечингенни. Бу Жаъфар да, андан сонг бирдагъы сыйлы асгьабалар Зайд бин Гьарисат, Абдуллагь бин Равагьат, булар гечингенни билип, нете, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Жаъфарны уьюне бара. Жаъфарны уьюне барып, эшигин ачып гирген заманда, Жаъфарны уланлары, бу Абдуллагь булан бирче бирдагъы уланлары болгъан, барысы да чаба туруп, биринчилей Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къучакъламагъа сююп, Пайхаммарны сюе болгъан чагъы да бу асгьабалар, бу яшлар да, асгьабалар да сюе болгъан аталары, аталары да яшларын да уьйретген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюймекликни. Шу Пайхаммарны сюймеклигинден биринчи къучакъламагъа деп айтып, барысы да чаба туруп баргъан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи вассаллам барысын да алып, барысын да къучакълап, башын да сыйпап, не айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам? «Ана валийю авлади Жаъфар фид дунья вал ахира». Мен дюньяда да, ахыратда да Жаъфарны уланларыны валилери боларман деп айтгъан. Шоланы сакълайгъан, шолагъа къарайгъан дюньяда да, ахыратда да мен боларман деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалам. Абдуллагь Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, шо Пайхаммарны къаравулуну тюбюндеги асгьаба болгъан Абдуллагь, Жаъфарны уланы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сапардан гелегенде, гиччи уланлары Гьасан, Гьюсейин булан бирче Абдуллагь къаршыламагъа чыгъа болгъан. Чабып аллына чыкъгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам алып, бирисин аллына, бирисин артына олтурта болгъан оьзюню атыны. Бир керен шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелеген заманда, бу къаршылап чабып чыкъгъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам алып бу Абдуллагьны оьзюню алдына олтуртма да олтуртуп, атыны алдына, не айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам? Айтгъан: «Амма Абдуллагь бин Жаъфар, фа иннагьу юшбигьу халкъи ва хулукъи». Бу Абдуллагь бин Жаъфарны айтсакъ, муну къылыгъы да, муну гелген бет-келпети де магъа ошай деп айтгъан. О заманда не этген? Абдуллагь бин Жаъфар бек сююнген. Неге? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам магъа ошай деп айтса, озокъда, сююнежек. Ким де сююнмежек? Бу Абдуллагь бин Жаъфар гиччиден окъда базарда севдюгер болгъан, арзакъ булан машгъул болгъан бу асгьаба. Бир керен бу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир де яшлар булан бирче Абдуллагьны базарда бу сатып алып этеген ишлерин гёрген заманда, йыракъдан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дуа этген: «Аллагьумма барик ли Абдиллагь бин Жаъфар фи байъигьи ва шираигьи». Эй Есим Аллагь, шу Абдуллагь бин Жаъфарны сатывуна, алывуна берекет сал деп айтып дуа этген. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны дуасыны тюбюндеги асгьаба бу Абдуллагь бин Жаъфар. Абдуллагь бин Жаъфар озокъда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан кёп эдеп алгъан, кёп гьюрметни, эдепни уьйренген Пайхаммар алайгьиссаламдан. Пайхаммар гечингенден сонг, Али асгьаба да бу Абдуллагь бин Жаъфарны дадасы болуп токътай. Мундан да кёп эдеп алгъан. Бу да кёп эдепни уьйретген. Бу Абдуллагь бин Жаъфар айта, мени деп айтгъан, Али асгьабадан мен уьйрендим деп айта бир калималаны. Бу да магъа айтды деп айтгъан, мен оланы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан эшитдим деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта туруп эшитдим деген. Шу калималаны ким авруйгъа, оьлюм аврувунда айтса, ким шу калималаны, шу адам деп айтгъан, Аллагьу Таала шу адамны женнетге гийирер деп айтгъан. О калималар да не калималардыр? Ла илагьа иллаллагьул гьакимул карим. Уьч керен. Ла илагьа иллаллагьул гьакимул карим. Ла илагьа иллаллагьул гьакимул карим. Альгьамдулиллагьи раббил аламин. Альгьамдулиллагьи раббил аламин. Альгьамдулиллагьи раббил аламин. Андан сонг: «Табаракаллази биядигьил мулку, юхйи ва юмиту ва гьува ала кулли шайин къадир». Муна шу калималаны ким оьлюм аврувунда айтса, эсгерсе, Аллагьу Таала шу адамны женнетге гийирер деп айта. Шолай сыйлы асгьабаланы бириси бу Абдуллагь бин Жаъфар. Бу тарихде, исламны тарихинде лап да чомарт асгьабаланы, чомарт адамланы арасында эсгере бу Абдуллагь бин Жаъфарны. Гьатта муну гьакъындан бир хабар да эсгерейим. Бу Абдуллагь бин Жаъфар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гиччи уланлары Гьасан, Гьусейн, къызыны уланлары Гьасан, Гьусейн булан бирче гьажгъа бармагъа чыкъгъан заманда, аякълары булан юрюп, гьажгъа барып тербенген заманда, гьажны ёлунда, гьажгъа барагъан ёлда булар ач болуп, йыракъдан бир палатканы гёре. Булар барып, муну къырыйына барып барагъан заманда, къараса, онда бир къарт къатынны гёре. Булар айта: «Биз шулай ёлавчуларбыз, ач болгъанбыз, сув сюебиз, бизин къонакъ этип боламысан?» — деп айта. Була, бу къатын гиши айта: «Валлагь, шу малым бар, — деп айта. — Эгер шуну сойсагъыз, агъачлар да жыярман, шуну мен сизге, шуну биширтип, аш онгарып берермен», — деп айта. Булар алып бу малын союп бере бу къатын гишиге. Бу къатын гиши бу мал булан аш да этип, буланы ашатма да ашатып, булар сув да ичип, арив рагьатланма да рагьатланып, сонг булар ёлун узата. Ёлун узатагъан заманда булар айта: «Биз, валлагь, Маккадагъы адамларбыз, биз къурайшларбыз», — деп айта. «Сен, — деп айта, — сиз Маккагъа барып гелсенг, о якъда, бизин якъда болсанг, — деп айта, — Маккагъа, Мадинагъа, Макка тюгюл, Мадина, Мадинада болгъан чы дагъы булар. Бу Маккагъа бара болгъан, хата болуп айта, Мадинагъа. Сен Мадинагъа барып сен болсанг, бизин табарсан, сагъа кёмек этербиз биз», — деп айта бу къатын гишиге. Бу айтып бу сёзлени де, булар гете ёлун узатып, бу эри къайтгъан заманда эрине айта: «Валлагь, шулай ёлавчулар бар эди, Мадинадан гьажгъа барып барагъан, шулай биз малыбызны союп ашатдым шолагъа», — деп айта. Эри де бугъар ачувлана: «Я, биз таныма да танымайгъан адамлагъа, биз къурайшларданбыз, Мадинадан адамларбыз деп айтгъан заманда, малыбызны союп берип къоямы олагъа, не этгенсен сен?» — деп айтып ачувлана къатыны. Шу арадан бираз заман гетип, ачлыкъ болуп, къургъакълыкъ болуп, булар пакъырлар, бираз гьажат болуп, къазанмагъа деп айтып, Мадинагъа гете эри булан бирче бу къатын гиши. Мадинагъа баргъан заманда, бир нече йыллар гетгенде арадан, къараса, Гьасан йыракъдан шо таный шо къатын гишини. Бу къатын гишиге: «Гьей къатын, — деп айта, — шу уьч де адамны бириси менмен», — деп айтгъан. «Танымадынгмы, биз ёл, сен бизин ашатгъан эдинг чи, биз гьажгъа барагъан заманда», — деп айта. «Э, валлагь, танымай тураман, унутгъанман», — деп айта. «Сен танымасанг да, мен унутмагъанман, мен танымагъанман», — деп айтып, «Юрю гьали мени булан», — деп айтып, уьюне алып барып бу къатын гишини, 1000 малла, 1000 алтын акъча да бере бугъар. «Ма ал, — деп айтып, — мен сагъа кёмек этежекмен деп айтгъан эдим, муна, муна ал», — деп айтып. Бу къулу булан бирче йибере Гьусен инисини ягъына. «Бар ону ягъына да», — деп айтып. Гьусенни ягъына бара, бу да 1000 малла, 1000 алтын акъча бу да бере Гьусен асгьабагъа. О заманда бу да йибере Гьусенни Абдуллагьны ягъына. Уьчюсю де болгъан чы да булар ёлда. Абдуллагьны ягъына баргъан заманда бу къатын гишиге сорай бу Абдуллагь: «Не зат берди дагъы олар?» — деп айта. Ол да: «Шулай бирер минг мал да берди, бирер минг алтын акъча да берди», — деп айта. «Биринчилей магъа гелгенмисен, мен оланы къыйынлыкъгъа тюшюрер эдим», — деп айта. «Ма сагъа 2000 малла, 2000 алтын акъча да», — деп айта. Биринчилей бу 2000 бергенден сонг, олагъа да 2000 берме тюшежек эди чи дагъы. 2000 алтын акъча да, 2000 мал да берип йибере бугъар. Бу къатын гиши алып шо уллу байлыкъны да, 4000 мал да булан, 4000 алтын акъча да булан, бай къатынлардан болуп, эри де булан бирче къайтара, оьзюню уьюне багъып къайта деп айта. Шолай сыйлы, чомарт асгьаба болгъан бу Абдуллагь бин Жаъфар. Шолай чомартлыкъ деп айтагъан зат женнетден чыкъгъан бир терек деп, бутакълары женнетде бир терек деп айта, бутакълары дюньягъа багъып узатылынгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадислеринде эсгере. Ким деп айта шо бутакъны тутса, шо бутакъ шону женнетге багъып элтер деп айта. Чомартлыкъ деп айтагъан зат къачан да макъталынгъан. О саягъа Аллагьу Таала, я Аллагь, бу межитге, межитни къурагъан заманда бары да чомарт адамлар, адам чомарт болмаса, Аллагь учун къызгъанчлыкъ деп айтагъан хасиятны да, къызгъанчлыкъ деп айтагъан затны да юрегинден тайдырмаса, садагъа этип болмай. Шу юрегингден шайтан гелтире, садагъа этме сюеген заманда не эте? «Э, шайтан, я къой, къой, сагъа да тарыкъ чы», — деп айтып, «уьюнге де тарыкъ, ожагъынга тарыкъ, я гьали къоюп тур, бермей тур», — деп айтып, шо пикруну сала чы кимге де. Шо пикруну, шайтан гелтирген ойланы да тайдырып, «Валлагь, мен чомарт боларман», — деп айтып, межитге кёмек этсе, медресеге кёмек этсе, къыямат гюн болгъан заманда лап да биринчи табулагъан затлар шулар. Шу межит къурулагъан заманда да, я Аллагь, шо чомарт къолланы, я Аллагь, женнетде табушмагъа Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Бу Абдуллагь бин Жаъфар кёп Аллагьу Таала берекет оьмюр де берип, 90 йыл оьмюр яшай, 90 йыл яшап гечине деп айта. Гечинген заманда Аба Усман, Абан бин Усман бин Аффан, Мадинаны пачасы болгъан о заманда, биринчи жаназасын да тутуп, жаназасын да тутуп, кёп халкъ савлай, Мадинаны халкъы муну жаназасына чыкъгъан эди деп айта гёммеге. Жаназасы оьзю пачасы, Мадинаны пачасы башындан тутма да тутуп, къабургъа ерли алып барма да алып барып, алып барагъан заманда: «Рагьимакаллагьу я Абдаллагь, кунта хайран ла шарра фика». Аллагь рагьмат этгир сагъа, гьей Абдуллагь. Нече де яхшы адам эдинг, яманлыкъ ёкъ эди сенде деп айтып, шулай айта туруп алып бара эди деп айта. Асгьабалар, шулай сыйлы асгьабаланы бириси бу Абдуллагь бин Жаъфар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгере: «Асгьаби кан-нужуми фис-сама, би аййикум икътадайтум игьтадайтум». Мени асгьабаларым кёкдеги юлдузлар йимик деп айта. Къайсыны артына тюшсегиз де, адашмассыз деп айта. О саялы бу асгьабалардан бизге уьлгю алма тарыкъ. Биринчилей, озокъда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Андан сонг бу Пайхаммардан уьлгю алып, Пайхаммарны яшавун гёрген, Пайхаммардан эдепни алып, Пайхаммардан илмуну алгъан асгьабалар. Асгьабалардан сонг табиинлер. Шу асгьабалардан, табиинлерден, сыйлы алимлерден бизге уьлгю алмагъа тарыкъ бола. Шолар нечик чомарт болгъан, шолар нечик илмугъа бакъгъан болгъан, шолар нечик жанын, къанын берме рази болгъан дин ислам саялы. Шулай бир мажлис бола десе юртну ичинде, шулай мажлислеге къуршалмагъа тарыкъ бола, къаст этмеге тарыкъ бола. Неге шулай мажлислер бир минглер булан биз нече яман ерлерде яман мажлислеге ортакъчылыкъ этип къоябыз, сюйсек де, сюймесек де. Яман затланы сёйлеп къоябыз бир очарларда эретуруп. Шулай яман очарларда эретип, яман сёйлеген сёзлени, яман мажлисге ортакъ этген мажлислени бир минглер булан кафарат этеген мажлислер. Бизин гюнагьларыбызны гечмеге себеп болгъан мажлислер, шулай илму мажлис.